z dialogu świętej Katarzyny Sienańskiej-Dziewicy o Bożej Opatrzności. Najsłodszy mój Panie, wejrzyj miłościwie na Twój lud, na ciało mistyczne Twojego Kościoła. Wszak o wiele bardziej uwielbione będzie święte imię Twoje wówczas, kiedy przebaczysz tak licznej rzeszy Twych stworzeń, niż tylko mnie biednej, która tak bardzo obraziłam Twój majestat. Jakże mogłabym doznawać pociechy, widząc siebie przy życiu, jeśliby lud twój pogrążony był w śmierci, gdyby mroki grzechów z powodu moich nieprawości i nieprawości innych stworzeń ogarniały twoją umiłowaną oblubienicę? żarliwie przeto błagam o tę niepojętą łaskę, abyś okazał miłosierdzie ludowi twemu w imię owej niezrównanej miłości! która cię skłoniła do stworzenia człowieka na obraz i podobieństwo twoje. I czemuż to, proszę, obdarzyłeś człowieka tak wielką godnością? Niewątpliwie stało się tak jedynie dla niepojętej miłości, dzięki której dostrzegłeś twoje stworzenie w sobie samym i w nim się rozmiłowałeś. Wyznaję jednak otwarcie, iż przez grzech człowiek słusznie utracił godność, do jakiej został wyniesiony. Ty zaś wiedziony tą samą miłością i pragnąc w swojej dobroci pojednać ludzi ze sobą, dałeś nam słowo, Twojego jednorodzonego syna, który stał się prawdziwym pośrednikiem między nami a tobą. On stał się naszą sprawiedliwością. W sobie samym zniweczył wszystkie nasze nieprawości i grzechy mocą posłuszeństwa, którego Ty, Ojcze Niebieski, odeń zażądałeś. Polecając mu przyjąć naszą ludzką naturę. O niezrównana głębią miłości. Jakież serce może pozostać tak twarde, by się nie poruszyć i nie zadrżeć, widząc, że tak wielka wzniosłość stąpiła ku tak przepastnej niskości? Bo taką właśnie jest nasza ludzka natura. Jesteśmy Twoim obrazem, a Ty obrazem naszym dzięki jedności. Jaką ustanowiłeś między sobą a człowiekiem. Wiekuiste bóstwo skryłeś pod nędzną zasłoną skażonej natury ludzkiej. Dlaczego? Jedynie dla twej niewypowiedzianej miłości. Przez ową niepojętą miłość pokornie i ze wszystkich sił mej duszy błagam Twój majestat, abyś biednym stworzeniom okazał swoje łaskawe miłosierdzie.